Alhamdulillah ta'ala. Kita mulai ya. Kita mulai. Jadi sebelum kita membaca kitab sifat 20 sama-sama kita seberataan membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat mudahan kita selamatan dunia wal akhirah dan diampuni segala dosa kita nang terdahulu dan nang terkemudian, dan juga dosa orang tua kita, dosa keluarga kita, ahli keluarga kita seberataan, dan jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudahan dengan berkah itu yang kita baca, mudahan kita bisa ma'rifat Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal-azim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشيخنا وأسادنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين. أظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. خطبة للحبيب طاهر بن حسين. فاعلموا أيها الإخوان أن الأصل والأساس هو معرفة المعبود قبل العبادة، وذلك حقيقة معنى الشهادة. Artinya, ketahui oleh kamu ya semua saudaraku bahwa asal awal agama yaitu mengetahui, mengenal Tuhan yang disembah sebelum membuat ibadah padanya. Nah itulah ya. Jadi ini malam sedikit dibahas di dalam kitab Sifat 20 karangannya Habib Utsman Batawi tentang masalah ma'rifat atau pengertian tentang masalah ma'rifat. Ujar Sidin, ujar Habib Tahir di dalam kitabnya khutbah, seharusnya sepantasnya
itu orang nang jadi saudaraku, inya wajib mengetahui, inya wajib kenal lawan Tuhan yang disembah sebelum inya membuat ibadah atau sebelum inya mengerjakan segala ibadah kepada Tuhan itu. Nah itu ya, itulah. Jadi mudah-mudahan kita sedikit-sedikit bisa mengenal ya Allah lah. Mudah-mudahan kita setelah selesai mengenal, kita bisa paham, lalu kita bisa mengamalkan. Itu jata. Ngajar guru paling nyaman orang nang mengamalkan masalah ilmu ma'rifat ini paling nyaman, soalnya nya kada kelihatan. Ilmu ma'rifat ini kada kelihatan, lagian fil qalbi nya dalam hati bang. Keyakinan, kekuatan, muwafiqah pada hak dengan dalil itu anaknya di dalam hati, tersimpan di dalam hati. Mengamalkannya pun pakai hati juga, kada pakai zahir lah, kada pakai zahir ya Allah. Sampai-sampai ditulis di dalam kitab ini bahwa hakikat makna syahadah itu ma'rifat. Yang ma'rifat itu sudah kita ketahui sama-sama, semuanya itu di dalam hati ya Allah. Hakikat pengarannya ya, seberataan apa aja yang ada dalam kitab, amun bunyinya hakikat itu berataan tersimpan, diamalkan, digunakan di dalam hati lah, bukan bil lisan wala bil zahir, bukan dengan mulut, bukan dengan kelakuan kita nang keluar ini, nang zahir ini kada lah. Kada. Jadi nang di dalam, cara mengamalkannya tuh nang di dalam hati kita harus kuat. Kada boleh kada. Ya Allah. Anjurannya kayak itu, anjuran oleh pengarang kitab dan dianjurkan oleh Al Habib Thahir bin Husain. Mudah-mudahan kawa mengamalkan berataan kita lah ya. Mudah-mudahan. Itu Pak syarat jasidin kita sebelum menyembah, sebelum kita berbuat ibadah, syaratnya itu harus paham, harus mengenal kita lawan Tuhan yang kita sembah, harus tahu. Sepaling kurangnya ujar guru kita harus mengenal sifat-sifatnya itu sepaling kurangnya ya. Kalau kayak contoh sifat Allah Ta'ala itu ada 20 sifat yang wajib kita ketahuan nih ya. Kalau itu hukumnya wajib, kada boleh kita meyakinkan itu setengah-setengah, kada boleh. Jadi harus wajib hukumnya kita meyakini dengan sekuat-kuatnya kita. Nah kuat kita, tetap kita sudah kada lagi berubah-ubah, itu kena nang dingarakan tuh jazam tuh kenanya. Nah itu jazam kena. Jadi zazam itu nang kada bisa lagi terubah, kada bisa lagi lemah, itu jazam. Sebagaimana dicontohkan, kita seandai menajak tunggul lah ya, tunggul itu kita tajak, jadi tunggul itu jangankan tercabut bergoyang gin kada, nah itu jazam kan, tercabut lagi tercabut gin kada, tergoyang gin kada lah, apalagi tercabut saking kuatnya tuh jazam itu. Nah kayak itu juga kita meyakinkan sifat Allah Ta'ala nang 20 itu. Nah sebagai contohnya sifat Allah Ta'ala tuh qadir, apa kudrat lah. Sifat Allah Ta'ala itu kudrat. Jadi kudratnya Allah Ta'ala kada boleh setengah-setengah. Wayah-wayah ya, waktu-waktu kudrat, waktu-waktu bisa kada kuasa aja. Nah itu salah jar guru, kada boleh kayak itu ya, kalau kada boleh. Jadi seharusnya kita yakinkan Allah bujur-bujur kuasa, Allah bujur-bujur berkehendak. Nah itu jadi kada boleh kada boleh goyang, kada boleh lemah. Nah itu jazam lah ya. Makanya syarat kena makrifat itu 4. Yang pertama ini harus jazam, yang kedua ini harus muwafiqah, yang ketiga ini harus hak, yang keempat ini harus dengan dalil. Itu syarat orang makrifat. Selain daripada yang 4, nah tapi seandainya ini sudah jazam, seandainya sudah muwafiqah, tapi kada dengan dalil, tapi ini muwafiqah, ini bujur aja juga, ini pas saja, ngarannya taklid sahih, itu bujur aja. Ini karena muwafiqah itu mengikuti apa nang daripada Rasul lawan Allah, itu diikutinya, cuman di hadis kada ada, di Quran kada ada. Nah itu aja masalahnya. Tapi bujur aja juga nang salah ujar guru inya nang kada muwafiqah, kada ada ikutan. Seandainya bahasa contohnya itu inya kada pernah belajar, atau seandainya mengambil daripada akalnya seorang, itu lain muwafiqah, itu salah. Jadi kena pembagiannya itu dijazam lah ya, itu dijazam pembagiannya. Nah itu jadi keempat buting jazam karena akan diuraikan di dalam kitab di sini.
Keempat puting itu karena kita masukkan ke dalam sifatnya Allah. Jadi seandainya sifatnya Allah Ta'ala itu berisi sifat iradat, ada boleh kita meyakinkan Allah Ta'ala itu lemah di dalam iradat, kada boleh. Harus jazam juga kita, harus kuat juga kita, harus tetap iradat Allah Ta'ala. Sebagai contoh inilah, sebagai contoh kita diberi musibah ini lawan Allah Ta'ala, kita yakin bujur-bujur, kada boleh ada goyangnya kita, kada boleh ada lemahnya kita mengatakan bahwa ini bujuran daripada Allah, bukan daripada yang lain. Nah itu ya, kalau itu sebagai contohnya jazam. Tapi seandainya kita lemah di dalam situ, belum jazam lagi kita, belum bisa dikatakan marifat lagi kita di situ, belum kawa dikatakan marifat, belum kawa. Itu sebagai contohnya musibah ya kalau lah. Seandainya pulang ada pun contoh daripada nikmat yang Allah Ta'ala beri ke kita pun kayak itu juga sama ya kalau lah. Nikmat apa aja tuh, nikmat harta, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kawabah ibadat. Nah berataan kita yakin, saya yakin itu karena Allah dan itu kehendak Allah Ta'ala. Nah itu kita yakin di situ. Sedikit pun gak ada bisa juga kita nang melakukannya. Nah itulah sedikit pun bukan dari karena kita, bukan dari kehebatan kita, kada, hanya bujur-bujur daripada iradat Allah Ta'ala. Jazam juga harus kuat juga sama. Nah itu Pak, mudah-mudahanlah kita jazam lah. Jazam ini jangan bahasa contoh tuh nang tadi lah ya. Jangan bahasa contoh itu, jangan bahasa kayu ditajak di tanah, si kayu tadi jangankan tercabut, goyang dia ada, itu jazam. Biar topan 1000 topannya kada bakal tercabut karena jazam. Nah itulah pengertian jazam. Tuh saking kuatnya jazam ini. Apalagi jadi guru nang menyenang terbawa arus tuh jadi lain jazam. Itu tahilarat jadi terbawa arus tuh ya kalau lah. Nah itu lain jazam jadi. Itu orang kada ada bisi kada ada bisi muafiqah, itu orang kada ada bisi ikutan ujar guru bahari, itu kada mau jazam dan kada mau hasil ilmu ma'rifatnya, dan kada bisa dikatakan ma'rifat, kada kawa dikatakan ma'rifat karena kada jazam, kada kuat apa jar. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayat li ulil albab. Bahwasanya di pada langit kejadiannya 7 lapis langit dan kejadian di 7 lapis bumi itu, dan pergantian malam dan siang, semua itu menjadi tanda apa ya? Tanda kudrat iradat Tuhan di situ, tanda kebisaan Allah Ta'ala mengatur berataan itu. Nah kita nang melihat apa ya apa bagusnya, men kita bagusnya, nang kita makrifatnya kita nang orang nang pas juga menurut guru-guru bahari, harus kuat, harus bujur-bujur yakin, saya yakinnya kada boleh kada jaka melihat siang bisa bujur Allah Ta'ala nang menggawe, melihat malam itu juga sama kada boleh kada boleh kada. Nah cuman jadi guru itu berataan meyakinkannya, mengesahkannya di zauk. Zauk itu andakan di dalam hati. Zauk itu bahasa kita tuh rasa lah. Jadi zauk akan diberi Tuhan karena amun orang itu kuat di dalam hati ingatlah Allah. Setelah itu kena akan dapat syauk. Syauk itu kerinduan yang luar biasa kena nyelawan Allah, tapi harus kuat dulu itu jadi guru. Mun kada kuat kada mungkin dapat, mun kada kuat kada mungkin dapat. Nang kaya zazam, nang kaya muafiqah, nang kaya hak dengan dalil itu harus kuat dulu ya kalau kada kuat kana mau kada bakal bisa dapat zawuk, kada mau waktu rasa Ima itu syauk kada bakal mau juga, apalagi syauk lah. Syauk itu lebih tinggi daripada zauk. Nah itu Pak. Nah itu dah. Atau diulah contoh aja gini lah. Soalnya rame pengubuhannya nih. Mati aja gini lah. Sedikit dulu lah.
kita belum. Nah, contoh aja kena pemainnya yang kelebihan, bolanya yang kelebihan, lawan pelatihnya, lawan wasitnya, nang mana nang iyanya, ya nang iyanya nang mana, itu tahu ya. Amun kita sudah paham nang iyanya tuh nang mana, insya Allah santai kita menonton, santai kita melihat. Kadang mungkin terbawa aromanya tuh kadang mungkin, insya Allah ya kalau lah, insya Allah kadang mungkin. Jadi menurut pendapat orang nang ahli hikmah, daripada kisah nang tadi hanya satu aja, amun inya melihat penyelenggaranya, insya Allah aman, insya Allah. Jaka contoh nih, ulun ampunnya sebarata anda, ulun seandainya skornya nih 4-3 atau 4-2, ayo ulun kalahkan. Kenapa? Karena ulun ampunnya, ulun penyelenggaranya. Siapa namanya nih? Ayo, walau skornya kalah, ulun menang kan? Anak kadang mana ulun mati berasan. Ayo ulun kunci stadion karena ulun ampunnya. Nah, jaka ulun memandang ke situ, amun ulun memandang ke penyelenggaranya, aman-aman aja ulun menonton, tenang aja, insya Allah tenang. Tapi insya Allah bukan kini ahli marifat tuh berataan, insya Allah. Jaka mandang sesuatu tuh insya Allah kemudian tuh sudah paham dah. Kado ompatan nang kaya orang ya kalau. Kita kisah bola nih lah sedikit, nah iya dah. Itu bentar lah ya Allah. Abajar wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Dan tidak akan kuberi musibah pada nang di bumi atau di diri mereka itu terkecuali sudah tertulis di dalam ini kitab. Min qabli an nabra'aha, min daripada sebelum an nabra'aha, sebelum kami jadikan itu berataan. Jadi sudah ditulis kan, sudah ditakdirkan berataan tak. Jaka bahasa hasil itu sudah ada, cuman wujudnya belum ada. Nah itu setelah kita melihat wujudnya ya sudah, itu jadi masalah. Ama sambungannya apa aja? Likaila ta'saw ala ma fatakum. Supaya kita apabila itu nang kada baik di kita jangan kecewa. Wala tafrahu bima atakum, dan apabila itu baik kesan kita atau nikmat atau kelebihan kesan kita jangan bangga diri, kita jangan kelelebihan. Nah itu kadang kalanya kita ini bisa bangga diri bang lah. Nah itu tak betul apa sambungannya, innallaha la yuhibbu mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu kada senang luar biasa lawan orang nang bangga diri, lawan sombong. Itu kada ketujuh. Di situ telah ya. Jadi bagusnya itu orang kajian marifat nih. Seandainya dapat kebaikan, seandainya dapat kelebihan, ini santai-santai aja. Tambah daripada Allah Ta'ala juga pangkada darinya ya kalau sebenarnya kayak itu. Nah cuman syariatnya kita boleh, kita wajib kita menjalankan syariat. Tapi apabila kita begitu dapat itu, alhamdulillah ya kalau kita yakinkan itu dari Allah juga. Nah itu ya kalau lah itu. Nah itu telah yang sedikit anunya. Dan kita lebihan beratan seberatan apa aja yang kita pandang, kita kawam menilai, kita kawam pulang memikirkan di kedepannya tuh kayak apa ya kelabian. Mudah-mudahan jadi di mana aja mata kita ini begana melihat apa aja, insyaallah fasamma wajhullah ya Allah. Di situ juga ada kehadrat Allah berataan, kehadrah Allah situ berataan insyaallah. Kayak bubuhan ini pasti bang itu insyaallah lah. Jadi kada mungkin apa jaka ibarat menjaring apakah, jaka ibarat begawi apakah, insyaallah mengingat aja tuh terus. Jadi hasil terakhir insyaallah sudah diputuskan. Jadi melihat hasil akhir itu tinggal kurehing aja lagi. Ya kalau lah mbah, ya kalau lah dikurehing aja lagi. Mbah hendak disariki kada kawa juga.
atau hendak dirubah, kada mungkin kawa, kada mungkin kawa illa bi kitab. Iya sudah dituliskan, sudah ditentukan, sudah ditentukan, sudah ditentukan. Ya, insyaallah. Sampai mana tadi Bian? Padanya lah. Dan adalah pengetahuan itu atau ilmu masalah itu, masalah makrifat kepada Allah itu, yaitu ilmu hakikat namanya. Ilmu hakikat yang ditaruh, yang ditanam di dalam hati dan diamalkannya pun memakai hati juga sama. Yakni makna kalimat syahadah, yakni isinya dua kalimat syahadat. Dan jika telah diketahui wajibnya kita makrifat kepada Allah Ta'ala atas tiap-tiap mukallaf, atas tiap-tiap orang yang belajar atau yang baru belajar, maka diketahui olehmu bahwasanya pengertiannya makrifat, arti makrifat itu yaitu i'tiqad yang jazim, i'tiqad yang kuat, yang sama sekali kada boleh goyang, sama sekali juga kada boleh lemah, artinya jazim. Dan satu lagi muwafiqah, serta mengikutinya. Itu dua sudah. Pada hak dengan yang benar, dengan yang bujur, dengan dalil, beserta dengan dalil-dalilnya, beserta dengan bukti-buktinya. Nah, itu pengertian ma'rifat lah kan. Jadi 4 ma'rifat toh. Yang pertamanya harus jazam dulu. Apa itu jazam? Yaitu nya harus kuat, nya kada boleh lemah sedikit pun, nya kada boleh lemah. Contohnya ya sifat 20 tadi yang wajib bagi Allah beratan kada boleh lemah, kada boleh jua, kada kuat ya boleh. Nah itu jazim tak. Nah, ambah itu pulang muwafiqah itu nya mengikut. Seandainya ini ada bisi guru mengikuti nya lawan gurunya ya kalau biar seandainya Jibril anu gurunya langsung umpamane mampati lawan Jibril karena gurunya Jibril. Mun Jibril gurunya ya kalau biar, tapi rasa-rasanya mun wahini mun Jibril rasa kawa didustakan bang lah. Leh mun wahini tamun dahulu kan ada ya, kalau sudah cukup aja tuh Nabi kita cukup aja Nabi kita Jibril. Kita jangan lompatan. Kita jangan lompatan. Wala ta'addani ahadun ya Nabi kita. Semua orang tuh di belakangku Nabi kita ya kalau. Jadi kada bisa nang menyaingi aku lawan Allah. Ma'rifat aku lawan Allah kada ada nang bisa menyamainya. Jangankan Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar pun kada nang bisa menyaingi keimanan Sayyidina. Apanya lawuzina imanu Abi Bakrin li imanil alamin darajaha imanu Abu Bakrin. Jikalau imannya Sayyidina Abu Bakar itu ditimbang lawan imannya orang yang ada di seluruh alam semesta ini, niscaya imannya Abu Bakar itu lebih besar, lebih ganal daripada imannya orang yang di alam semesta ini. Saking ganalnya iman Abu Bakar, apalagi Rasulullah Ijar guru bahari Sayyidina Abu Bakar itu daunnya, adapun Rasulullah itu pohonnya. Tingginya luar biasa Rasulullah. Nah ada ini kita seberatan insyaallah muwafiqah. Kenapa jadi kayak itu ya? Umpatinya Rasulullah. Kita umpati Rasulullah sampai ke guru-guru kita beratan. Makanya alhamdulillah muwafiqahnya di situ. Bukan dari hantu lah atau bukan dari akal-akalan kita. Enggak ada. Ini bang buktinya kitab nang dahulu nang pernah dilajarkan oleh guru-guru kita sampaikan sekira orang paham dan orang melanjutkan di kemudiannya mudah-mudahan. Nah itu ya kalau lah itu ngarannya muwafiqah. Ada nang bahapal, kada bahapal insyaallah itu muwafiqah. Mun sudah ada nang kayak ini ujar guru, tinggal kitanya aja lagi kuat kah kada kah, tinggal kitanya aja lagi senang atau kada kah, kan gitu aja lagi tinggal. Apa aja di dalam kitab-kitab seberataan yang di awal-awal kitab seyogianya lah, sempantasnya lah bagi orang yang beriman kuat bahwa inya lebih bersyukur apabila inya diberi iman lawan Islam daripada yang lain-lain itu. Dikarenakan anugerah iman dan Islam itu anugerah yang paling gonal, anugerah yang paling besar ya kalau lah.
di situ. Jadi ini malam nih kisahnya masalah iman, masalah Islam. Jadi kita harus bersyukur, harus senang gitu di situ ya Allah. Walau sudah ditentukan jadwal waktunya, tapi kita wajib bersyukur ya Allah. Wajib kita bersyukur. Hadza min fadli rabbi. Ini kelebihan daripada Tuhan kau. Pada hak dengan dalil itu dua ya kalau dalil itu dua, Quran lawan hadis. Itu dalil itu dua lah ya. Quran lawan hadis. Arti jazam yaitu i'tiqad yang putus atau i'tiqad yang kuat, tiada ada syaknya sama sekali, kada ada rasa ragu-ragunya, kada ada sama sekali, atau kira-kira kada. Tadi contoh hujan, umpamanya dicontohkan hujan. Ini hujan nih kira-kira malaikat kah atau langit kan nang hujan akan tuh kada itu. Jadi bujur-bujur nang hujan akan tuh bujur-bujur malaikat nang disuruh nang dikehendaki lawan Allah. Nah bujur gitu. Jadi kada boleh ragu, kada boleh ada keraguan, kada boleh ada keraguan. Jaka contoh hujan. Maka bukan sangka-sangka adanya. Dan terbahagi jazam itu yaitu 4 bahagi sebagaimana di bawah ini dinukil tertulis dari ibarat dari ringkasan kitab PJJ adanya. Yang pertama jazam muwafiqah pada hak dengan dalil. Maka inilah yang dikata sebenar-benar makrifat. Itulah dia. Sepaling bujur makrifat ya ini. Ya ini yang kadang bisa disalahkan dan paling ditinggikan. Makanya ada umpamanya seandainya guru kita mengajarkan kita tanpa ada dalil Quran dan hadis tak. Lawan yang kita belajar lawan seorang guru nang ada dalil nang ada hadis, wajib kita lebih mengutamakan nang ada dalil lawan hadis tadi. Dikarenakan itu nang paling sikoh, itu nang paling kuat Kang. Ya kalau lah. Nah itu nang paling sikoh, itu nang paling kuat. Sebagai contohnya apa ya? Banyak pang contohnya lah, banyak banget contohnya. Seandainya kada ada dalil di Quran, kada ada dalil di hadis, ya kalau. Tapi itu bujur aja dari guru kita tak, kita pakai. Nah tapi seandainya satu guru nang mengajarkan kita hanya memakai dalil Quran lawan hadis itu lebih lagi kita mengutamakan guru nang pakai dalil lah. Itu tah, itu dikarenakan sebenar-benarnya ma'rifat jalannya. Itu yang pertama. Yang kedua jazam muwafiqah pada hak. Jazam muwafiqah pada hak tetapi tiada dengan dalil. Nah, tapi dua bujur adalah satu jazam kuat sudah inya kada ada ragu. Imbah itu inya selesai itu inya muwafiqah. Muwafiqah inya mengikuti akan guru-gurunya. Tetapi kada ada dengan dalil, kada pakai dalilnya. Maka inilah yang dikata taklid sahih, pegangan yang bujur haja. Boleh dikatakan setengah ma'rifat, tapi kada ma'rifat lah. Tapi kada ma'rifat setengah ma'rifat. Itu jigin biar marti ya kan gitu aja nyaman. Itu yang kedua. Nah, adapun yang ketiga jazam tiada muwafiqah. Kuat inya, kada ada keraguan inya, tapi kada muwafiqah, kada mengikuti lawan gurunya. Pengarasan nilah sudah salah, pengarasan mulang kan. Hantu dasar bujuran ya kalau ya dipadahi ke ini kada paasian kan ya kalau nya kada pastakim gama umir dabang. Nyamun sudah didiriakan, namun sudah disuruh, namun sudah dilajari ya kalau empati ya jangan tapi ditentang, jangan tapi melawan ya kalau ya melawan inilah hasilnya sudah, ini hasilnya. Dan kada kita tuh orangnya leh mudahan biar namun itu bujur daripada guru kita nang bujur insyaallah itu daripada hadis atau Quran jalan akan
Mbah, mun seandainya kita kada kau menjalankan, kita yakin akan kita nang salah, kita nang kada bujur, ya kalau bukan dari guru nang kada bujur, kita nang kada bujur. Amun seandainya kita menganggap guru tu nang kada bujur, kita nang salah kena. Jahil murakab kita kena itu tuh. Leh jahil murakab kena. Bungol tatarusan ya itu tuh. Ada pintar. Nah itulah ya. Tiada muafiqah pada hak tetapi dengan dalil. Nah itu antiknya lah, tetapi dengan dalil. Nah bagusnya itu luar biasa. Dalilnya ia tahu, hadisnya ia tahu. Ya kalau biar Quran juga ia tahu, tetapi disesalahkannya. Bukan kayak itu kisah guru, tapi nya mengesahkan model nang kayak itu bang. Padahal dari guru kada kayak itu contoh dalilnya tak. Contoh dalilnya kan kayak contoh tuh semastawa 'alal arash. Kan itu dalam Quran dah. Kemudian Allah Ta'ala itu bersemayam di atas arash. Di gurunya bahari kada kayak itu maknanya. Nah seandainya inya mengatakan bersemayam di dalam arash, salah inya itu jahil murakab ngarannya. Ya kalau ya. Jadi seakan-akan bisa daripada perguruan dah. Nah itu. Jadi itu panglah bagusnya kita mengikuti guru nih. Mengikuti apa nang ujar guru empati aja, jangan bisa ya kalau jangan memikirkan nang pemikiran seorang. Seandainya kita paham tahun kita jangan sampai masalahnya ini ilmu nang bujur-bujur, ilmu nang ditinggikan oleh Allah Ta'ala nang pertama-tama kita kaji pun. Jadi ilmu nang pertama-tama dikaji ilmu ini, masalahnya apabila ini salah berataan nang lainnya. Kayak sembahyang kita kaji pas, tapi ma'rifatnya kita salah, sifat 20-nya kita luput, kata mungkin diterima. La tuqbalu salatakum illa minallah. Ada bakal diterima. Sembahyang kita kada diterima, munnya itu kita kada mengenal lawan Allah, kada diterima lawan Allah Ta'ala. Biar sah lah, biar pas rukun-rukunnya, tapi munnya pengenalan lawan Allah Ta'ala kada kau dikatakan sah. Kada kau dikatakan la tuqbalu, kada diterima sembahyangnya. Nah itu leh. Nah itu nang ketiga tu lawan dalil lah ya. Bukan kada dengan dalil, tapi dengan dalil tu nya ada Quran juga, ada hadis juga, tapi nya kada mau empati lawan guguruan inya. Nah ketulahan lawan guguruan bisa kau kira-kira leh, bisa nih. Inilah yang dikata jahil murakab, itulah ya. Jahil murakab, bungul salah lawasan itulah. Kalau jadi guru bahari bungulnya bungul bertingkat ke situ. Ini nang sakit ini jahil murakab ini bukan orang biasa, ada orang nang ketujuh membayu orang juga tapi sasat. Nah itulah itu bang. Ada bisa kebiasaan tapi menyesatakan orang ya kalau lah kada boleh itu, kada boleh. Habis yang keempat pulang lah ya. Jazam tiada muafiqah. Jazam kuatnya karas ya, pengarasan inya nih tiada muafiqah, tetapi tidak dengan mengikuti akan gurunya atau kada mengikuti akan nabinya pada hak dengan kebenaran, dan tiada juga dengan dalil. Dibangat lagi nih ketiga nilai keempat nilai banget lagi. Kada juga dengan dalil, maka inilah nang dikata taklid batil. Nah itu berpegang dengan nang salah. Nah, itu nang keempat nih. Jadi nang ketiga itulah pian sebagai contohnya aja gini nyaman lah. Contohnya syaiton lawan iblis. Itu contohnya itu. Syaiton tuh pahamnya ilmu, tapi kada mau batik. Lah, nah adapun nang keempat nih banget pada syaiton nih. Lah, makanya jangan sampai kita banget pada syaitan lah lagi lah. Jangan sampai. Ya kalah. Nah, syaitan itu yang paham. Takutnya habis syaitannya. Iya kalah insyaallah. Nang inya meminta Allah Ta'ala, ya Allah aja. Ulun yakin pian ni orangnya kuasa, orangnya bisa berkehendak. Ulun minta lawan pian, panjang akan ulun ni bisi umurnya. Meminta syaitan, tahu syaitan. Cuman inya menipu orang. Nah itu masalahnya. Itulah jadinya dikatakan jahil murakab. Nah, amun seandainya kita tuh
lebih banget daripada syaitan mah terlalu padahal. Sedang-sedang ya kalau syaitan tuh marifatnya kalah-kalah kita berarti nih kan, cuman nya kada tahu, nya kada hendak, nah itu nya tuh nya kada hakut, nya kada muafiqah, nya syaitan tuh nya kada muafiqah. Intara lah emang gibah syaitan terus tempat lah. Intara lah syaitan intara lah. Tiwas kada muafiqah salah seorang gitu ya kalau biar jaka bahari-bahari itu jaka disuruh sujud aja ya kalau tersinggung situ ya kalau lah. Tidak apa-apa. Itu lah tepang kasihan. Mudah-mudahan kita kata kayak itu ya kalau mudahan kita muafiqah kepada Allah. Artian muafiqah itu mengikuti yang kalau pian umpati apa yang disuruh itu muafiqah, sama sekali kada jaka bahasa kitanya itu sama sekali kada melawan, itu muafiqah. Habis. Adapun arti dalil yaitu barang yang menunjuki atas kebenaran suatu barang. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya adalah memadai dengan dalil ijmali, yaitu adanya bumi dan langit. Itu cukup aja sudah dalil ijmali ngarannya, tanpa dijelaskan tuh sudah paham dah. Jika melihat langit, jika melihat bumi, pasti ada nama gerakan tuh cukup aja sudah tuh ngarannya dalil ijmali. Nah sampai situ juga dulu lah, biar mudah-mudahan dah sedikit nang dibaca, mudah-mudahan berkahnya banyak kita berataan, mudah-mudahan juga dosa kita diampuni lawan Allah Ta'ala nang zahir nang batin, dan mudah-mudahan dosa keluarga terkhusus dosa orang tua, dan mudah-mudahan selamat seberatan kita dunia wal akhirah, jiran tetangga kita, keluarga kita, beratan seluruh muslimin wal muslimatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.